ahi. Acha. What? Pushpa का नाम सुन के फ्लावर समझता है ना क्या? Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Amasan bonchauva jingkah pha. Tuni nikho hi Assam Karbi Anglong gamsunga Singhason area hi Khonumthung khoa hi 3 days sports amang uvin. Hilaiya chu President pu koma chu thudohna themcha khat kanei u hitin details a. Tuni hi ipi team team kistoh diu ham. Tengle numei na peh diu ham, pasal na peh diu ham, ahiloule chapang ho na peh diu ham, peh chai u tam khelou na. Tuni final ahi toh kilhonin thudohna kanei taute. Tu hin game board langa len pen ahin, tengle mai KYC Khonumthung Youth Club a President pu ahi e, tua hi thudohna chomcha kanei u hite, ama hin, amaho hin details a them eipeh nom chu. Tuni final ahi toh kilhonin President pu koma details in thu chu gala taute le. Details in seipeh u le. Kipa umin YouTuber Lenboi a kon, keiho kichepna bullshit a nahung uvin kipa umin. Tuni hi tule lala chapang ho achen, hiche kichai le nupi langa women lang kipan kit ding ahin, semi final kichu diu ahi. Ti hi, hia kona report. Tua game board langa kona khatvei announce ga kingai kit le phan ti. Amasapen in YouTuber ho le, chuteng le adang dang mipi hung khom ho. Amasapen in nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho hin 2022 3 days sport ahin, Khonumthung a hin, uma hin, Youth Club lamkai ho hin game board, referee board ho dinga hi eilhen doh u ahin. Keihon jong kakham kham uva hi, kisem a hin, mipi tidam Khonumthung vang khosunga hin summer tidam aum tan, itibang chun tua hi, chapang ho hung kichem ahin, second le numei football final round, semi final round che ding ahitan. Hiche hi ve dingin mipi ho tamtah, khodang khodang ho jong ahung uvin, kipa umin. Ajo tenga hile bong le vohcha jong kithat nalai ding ahi, ti hi ihet diu khat kaga ding ahi. Na, hia hi, tua hi chapang ho hi amaho final kichu uva tan, tua hi 2022 toh kilhon a hi, amaho hin, tua hi ajou jou in 2022 a 3 days sport a World Cup ga tin, sorry. Championship hi akidop doh diu ahitai. Ti hi kahin hetsah kit ahi. Na, aban chu, aban lang teng le YouTuber ho hin, hin bol kit kit uvin tin, tua dingin hichan in ga nga tante. Thangsonlun toh Nemparjou team ahin. Chilang hile Nemparjou team, chilang hi Thangsonlun team ahi uve. Quarter final peh diu ahi tua hi. Quarter final peh diu ahi. Alet jeh uva hi, alet jeh uva yellow card amu tauve. Jersey number 2 le mi thao nu. Ti tho mai ni. Mi thao khat nu. Jersey number 7 in carry abol a. Hoi lama, agong deu khat toh kitat to. Agong khat nu na loi a. Jersey number 2 na pek a. Ben nu hi kasuan mama khat ahi, ama le ali ma kilit chiang in hi, ben lut lou lou ahi ti hi na thei ding khat ahi. Jersey number 10 in a carry on bol a. Acha. Oh, yellow. Hello guys. Hello guys, to my YouTube channel, number zero. Like. Pushpa का नाम सुन के फ्लावर्स मस्त आने क्या? Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the Umpire te langkai langkai nun chilou pet pet a kha yellow card hi mai de. Hoi pen kha hoi pen di mo. Hoi chen a play ten kha. A direction a play te kha. Dai sip sip jo le. Dai ding mo. Complain thei ten a complain hen lang mo. Chi kha chi. A te kai che ba song nung nung a ning ning a ba song nung nung cha hoi lo mo. Complain chu complain thei mo. Chu complain thei mo. CB, Army retire ahin, lunglut tah vet lai pet tah ahi e. Free kick. Pa Lalpun, hon khen dia hi a. Free kick. Nei pu nge le. Oho. Goal khat chu nai lam na pai hon. Oho. Ka pu Thanglam hi emai. Lunglut tah vet lai pet tah hi, silang. Oho. Ai chep nai. Goal deh chet e tua chu. Chenga la hon chilanga hi le, hon khan bet kit. Lut ta vet. Ko ve mata. Public ho ve ho hi ve ma ho. Sama mo. Bung ta to jeng ba. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? Lut, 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 eh. Zot. Ino. Lai ahile commentator ho touna hi. Tena ve lama pek di ya. Mai le ka pathang hi in. Jol pe po ding. Dul pe po ding. Lunglut ta ve de. Lunglut ta ve dan hi mai. Lunglut ta ve de. Two, three days sport, first round together. Yellow team hon ajo tauve. Jo tauve, jo tauve. Tua hi thudohna chithemcha khat kan nei ding ahi in. Ama hi le tuchung 3 days sports Assam Karbi Anglong sunga Khonom Vangkho a 3 days sports kamanna uva hi champion alah ahitan. Ama hin team ijat apeh lih ham hilou, hilou le akhetdoh ham ti chu ama kona ipi ham asei nom gadong ute le. Oh, kipa umin, tua katupa Lenboi in YouTube a thi post ding tia chun kei kakipah lheh jengin, ama chunga kipa thu kasei in. Amen. Chunga hi village tournament, 3 days sport kaman nauva team thum kan khendoh uvin, tua chu kachapa min a kakhum ahi in, Thanggoulian King Sword kiti hin, ama team a kasung hin, team thum kajepdoh uvin tun pachatna championship chu kakilah tauvin ahi keiho team in. KYC damsot hen, KYC damsot hen, long live. Ama hi, ama hin second runners up alah in. Tiang le, ama hin achanu min a abol ahin, nachanu min chu nahin seipeh thei dia le? Amin chu Tingnunkim ahin, nickname chu Veni, Veni ahin, a team min a chu Veni Nunkim kati in. Nakipah na le, second nalah chu? Kakipah e. KYC damsot hen. KYC damsot hen. Kipa mai le. Akoma ding chu hile, amaho langa keeper ahin, ama hi Max Mung ahin. Tiang le, team ijat ahin khetdoh uva, chichan hi hung lhung uva ham, chuchu aman ahin sei ding tai. Guys, kei kile Max Mung kahin na. Chule channel jong kanei in. Ka channel jong chu Max Mung channel kiti hin, a channel neipan description a hin koi intin, phat in in subscribe thei hin. Kei hi ajo manager pun in seitan na, ama keeper dinga kei kapangin. Iti kahung kipat uva second chan kahung phah thei ham tile. Team hi, team sagi lang, team sagi lang hin tin. Hung kipe to. Penalty ho um na, penalty hung kisave, kahin save to jin tin na, kahin save save le. Hung kisave, hung kidraw jin a. Hia chu vang um ta a. First kila jou hih jongle. Second chu kahin la jou uvin. Hia chu first kila hih jongle. Kakipah thou thou. Ajeh chu games, tournament ti chu khat hat ding, khat nop ding. Hijeh chu khat first um ding ahi na. Hijeh chu second la jong chu asen kagel pon, first la bang kagel e. Hichu hetsahna kanei. Chule keeper kahi a, sport kanei nauva, penalty kapeh nauva, ball kasave na ho jong, video ho jong um in tin chu ho jong chu. Iti kasave a, iti keeper kama, iti keeper kabol am, kathem am, kathem hih am ti ho chu. Video a jong um ding ahin nana vet thei u ahi, guys. Chule, chi, Lianboi Guite Official Channel hi. Chi keima thusei a kona chi video ve jouse in like, share, comment, subscribe bolpeh cheh ding uvin. Temna kahin nei e, kakipah e. Ima ahile, tuchung Summer 3 Day Sport Blast Tournament kabol nauva, i second keeper pa kei kahin, ama hi first winner na. Them mong mong hi, ama hi kaneo kona keiho Blast a dinga, keeper them pen best keeper hin mu jing ama hi. Ama kona, thudohna khat ding kasei te, tuchung iti first ala ham iti pat ala a, best keeper hin mu mai thei ding ahi na. Them mama jingin ama kona, thudohna khat ding kape tau na. Mihem hin thepna, eima chihna, eikisun le eima cha kahi pon, ipi jeh ham tile, Pathen in eiumpi jeh uva, chan hin kalhun u ahi, kakipah e. KYC damsot hen. Guys, bye bye.